Ngagai gerija kitai sehari tu, aku asai ke bisi satu family ti keterubah iya datai di sida iya tu neh. Uji lambai ke jari kita iya iya ke ba belakang nyin ya. Okay tapi jari ngagai sida iya kami ngelalu ke penatai kita ya ngagai Christ Baptist Church. Lalu selamat pagi mega ngagai semua bala ti meda secara live ari YouTube enggau Facebook. Terima kasih laban terus menyertai kami. Lalu pagi tu sebedau kitai ka bepun enggau puji sembah kitai, kitai bisi jaku gerah. Ya, jaku gerah tu uh, program ti ka dipejalaika sepanjai minggu ti ka datai ya. Jangka ku semua kita nemu mayuh uh, program sepanjai bulan tujuh tu. Jaku gerah ti terubah ya iya nya kena uh, ulang tahun gereja kitai. Uh, ulang tahun gereja kitai kena ke 8 hari bulan 7 hari 6 ti ka datai. Berapa hari bulan tadi? Lapan hari bulan, jam pukul enam lemai. Nyadi, lebuh maya iya madah pukul enam lemai, ukai enam lemai nya kitai datai ya. Jadi pukul enam lemai nya kitai udah berengkah ya, kitai udah berengkah. Laban malam nya wah mayuh atur chara ti amat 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 ya interesting manah amat. Jadi diperansang datai tumu kira ke pukul lima setengah kitai udah ditu magang ya. Jadi aku bisi berapa iti ba pasal ba jaku gerah ba ulang taun gerija tu ngagai sapa ti terlibat dalam dalam persembahan sebuah orang ti ketuai ti in charge dalam persembahan enggau sida ti terlibat dalam persembahan lepas abis servis tu lagi kita digalakkan digalakkan to stay laban kitai bisi dry run rehearsal. Jadi iya rehearsal enda lama iya. Rehearsal ti ke bendar iya iya nya kena ke hari lima tu ila nya kena ke tujuh hari bulan tujuh pukul lapan lemai. Maya rehearsal ti ke ke amai tujuh hari bulan tujuh tu ila semua orang ti terlibat di datai magang maya nya. Lalu kitai sehari tu iya nya hanya untuk dry run rehearsal meda keni ke ngatur ke program pengawa kitai kena ke lapan hari bulan tujuh tu ila. Jadi bala ti terlibat aku aku minta kita stay enda lama lepas abis servis tu. Rehearsal ti kebendar iya hari lima ti ka datai pukul lapan malam. Nyadi hari enam nya lapan ari bulan tujuh tu nya semua bala raban kitai diperansang datai magang. Baik ka iya meda ba secara live ba Facebook, YouTube, bala raban kitai ke ditu, kitai diperansang datai digalakkan tema kitai tema kitai baju kitai dress batik tapi digalakkan digalakkan aja ya. Kita tau ngena baju cantik-cantik ataupun kita datai kena kitai ngerami celebrate anniversary kitai yang ke berapa? 23. Haleluya tepek jari kita ngagai Tuhan. Aku udah enggau gerija kitai 22 taun. Nyadi aku ngasaika mayuh utai ti dipeda aku sepanjai 22 taun enggau gereja Christ Baptist Church. Nyadi taun 23 tu mayuh utai jangka aku bisi orang sekeda dah umur 23 taun ba ditu be membesar enggau gereja tu. Bisi sekeda iya bisi sepuluh taun, setaun. Semua nya kitai gaga ati ngerami anniversary kitai ke berapa? 23. Haleluya, puji Tuhan. Next, uh, udah udah kita tembu kita anniversary gereja, kita bisi seminar expository teaching of Bible. Jadi tu kena ke 10 ngagai 12 Julai, kena ke hari 1 ngagai hari 3. Jadi ya bisi dua iti uh, namanya jam ya. Kami meransang semua bala ke nadai bisi pengawa maya nya pukul dua lemai enggau sama-sama kelas tu pukul dua sampai pukul lima lemai. Nyadi sapa ti nadai bisi pengawa suri rumah kini kita ke penchen kini diperansang kita ke student nadai bisi kelas kini kita ke enggau tu manah amat teaching tu kita diperansang datai pukul dua lemai refreshment bisi di mega disediaka ngagai sapa ti ke enggau tau register ngagai aku tauka enggau Pastor Andy. Ya, malam nya mega kitai nyambung baru malam nya pukul tujuh setengah lemai. Pukul tujuh setengah lemai meransang semua bala kitai mega sama-sama enggau ba seminar tu. Disambung mega sampai hari tiga sampai hari empat sampai hari lima sorry, hari empat sampai hari lima iya nya Biblical Counselling. Ya, Biblical Counselling tu mega bisi pukul dua sampai pukul lima lemai, udah nya pukul tujuh setengah lemai sampai pukul semilan lemai. Nyadi, bala ti bedau register, anang laun kita sama-sama meransang kitai semua, aram kitai sama enggau seminar ti ka dipejalaika lepas anniversary church anniversary kitai. Berita ti seterusnya iya nya. Ya, Children Church. Ya, puji Tuhan. Uh, tahun tu sida mega bisi gaga VVS Game Central ya. Kita deka meda video ti ka di uh, namanya uh, deka promo sida ngagai kitai. Sila uh, kita meda video tu. Oh, okey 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 difahamkan nadai video. Sorry sorry. Okey, beneran ti lebih silik agi uh, bala anak-anak kitai, kita tau nanya ngagai cikgu kita, cikgu-cikgu kita ti terlibat ba uh, Children Church ya. Tu bulan 8. Berapa hari bulan tu bala cikgu-cikgu? 10 Ogos. 30 Ogos, 30 Ogos bala anak-anak semua. Jas, jadi semua uh, berperansang megat ngau VVS tu. Berita bukai, asyik ku nadai, uh, nadai lagi. Jadi aku merasa semua kita berdiri magang. Kita di dalam hadirat Tuhan. Kita ka terus uh, menyerah ke penghidup kita ngagai Tuhan. Kita ka di dalam hadirat Tuhan. Kita percaya kuasa Tuhan bekerja. Amen. Aku dekat maca bak kita Mazmur 100, 118 baris kelima yang madah lebuh aku tusah aku ngangau ke Tuhan. Tuhan nyawat aku lalu ngelepas ke aku. Aku ndak takut laban Tuhan bisi ngimbai aku. Nama utai tidur boleh dikerja orang ngagai aku. Tujuh. Tuhan ngimbai aku lalu nulung aku. Aku dekat menang lalu malik ngagai bala musuh ke begedik aku. Kelapan ni madah, mana agi berlindung bak Tuhan, ari kemanggai ke diri bak mensia. Mana agi berlindung bak Tuhan, ari kemanggai diri bak mensia. Ya, haleluya. Aram kita sama-sama bersampi. Haleluya. Haleluya. Awak kita dia jenuh di dalam hadirat Tuhan. Nanti kita ngasai ke bisik utai ti dalam berundi yang pikir kita. Awak kita ngengkah ke semuanya dulu. Kita fokus kita pagi tu. Ati kita, minda kita, perniang kita ngagai Tuhan tipun semuanya. Haleluya Jesus, haleluya Tuhan. Oh syakarabakana masiki da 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 da. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Pai kami di surga Tuhan. Lebuh maya kami datai bak nuan Tuhan, nuan meh pun semuanya dalam hidup kami. Kami ngaku bak nuan Tuhan, kami tu nak sempurna. Kami ngaku bak nuan Tuhan, kami mayuh utai ti Tuhan nak menyenangkan ti nuan. Tang kami datai pagi tu Tuhan, kami nyerah ke penghidup kami bak jari nuan. Awak ke kami ngelengkak ke semua utai ti oh Tuhan dalam rundi yang pikir kami, bebanan kami Tuhan. Awak ke pernian tuju kami pagi tu Tuhan, semina bak nuan ti pun semua utai Tuhan. Oh haleluya Tuhan, semua mak ti berat Tuhan, nuan dekat ngelempuang ke bak kami Tuhan. Semua pengirau bak hati kami saat tu Tuhan, nuan ngelepas ke ya Tuhan. Setiap utai kami ngasai kena tu gerai Tuhan, nuan Tuhan ti nyuman ke kami pagi tu Tuhan. Oh di dalam hadirat nuan Tuhan, pemenang nuan. Oh haleluya bekerja dalam hidup kami. Munyi kepada bab Mazmur 118. Kami ngangau, kami berseru ngagai nuan tipun semua ya Tuhan. Bak nuan kami belempai, bak nuan kami berpanggai. Jadi pagi tu Tuhan, di dalam puji sembah kami apai. Kami ngelalu ke nuan Roh Kudus terus ngelawak setiap penghidup kami. Awak kenuan Roh Kudus terus bekerja di dalam penghidup kami. Ngau setiap Tuhan nama ti dikerja. Oh nya menyenangkan ngelantang ka hati nuan siku aja Tuhan. Nengah puji sembah kami Tuhan. Kami ngenjuk ngagai jari nuan Tuhan. Awak kepiringnya berbau rengut bak mua nuan siku aja Tuhan. Nuan ti pun semuanya. Indah lebah maya leka jakuk nuan ditabur lagi Tuhan baik di baik pastor kami. Tuhan awak kejakuk nuan ya Tuhan. Haleluya Tuhan terus Tuhan. Oh ngerebai dalam hati kami. Ngubah penghidup kami Tuhan. Awak ke kami Tuhan terus Tuhan. Ngandal ke nuan siku aja. Perniang kami siku aja bak nuan tipun semuanya. Apai terima kasih ya. Kami nyerah ke Tuhan ngagai balam nyadik kami. Baik ke mendari rumah panjai. Baik ke mendari overseas. Baik ke mendari semenanjung dan megat Tuhan dengan dengan online. Kami bersampai ke sedak ya Tuhan. Nuan terus bekerja bak hidup sedak ya Tuhan. Nuan terus Tuhan ngelawak sedak ya Tuhan. Indah menyadik kami terituk Tuhan. Di benong on the way kita megat Tuhan. Nuan terus berkat ke sedak ya Tuhan. Di dalam rumah Nuan penuh hadirat Nuan apai. Hadirat Nuan berkat syurga ngagai kami semua apai. Oh nak kami pemanah Nuan ti bekerja. Kami nyerah ke semua tu ngagai jari Nuan siku aja. Di dalam nama Nuan Tuhan Jesus Kristus kami tidak bersampi. Amen. Amen. Haleluya. Puji Tuhan. Ya, beri kemuliaan dengan nama Tuhan sekali baru. Ya. Amen. Sekali baru beri selamat datai ya, ti kita benda hari baluar hujan. Tangnya nak menghalang kita datang ke rumah Tuhan. Amin. Ya, kita dekat muji nyembah Tuhan. Aram kita semua. Aram kita semua. Bansa dipilih Tuhan Dinga kami kangau Iya Awakka genap jaku Iya Diatu Nirika bansa kitai Aram mansang bansa pemenang Aram kitai semua Aram kitai semua Bansa dipilih Tuhan Dinga kami kangau Iya Diatu meh maya iya Kitai ngenirika bansa kitai Aram mansang bansa pemenang Buka akan madah kemulia Iya Buka akan Ndar iya Awak semua orang bersuka Semua mulut kang Ame Tuhan Raja semua raja Raja ya Arab kita semua Arab kita semua Bangsa dipilih Tuhan Dengan kemeka kau ya Awak kegenap jaku ya Dia tu memaya ya Kita ngeriri ke bangsa kita Arah mata bangsa pemenang Buka akan pada kemulia ia Buka akan pada kepemendar ia Awak semua orang bersuka Semua mulut kang aku Yesus Kristus dia Tuhan Raja semua raja Pada kememenang ia buka akan Pada kepemendar ia Awas semua orang bersuka Kristus dia Tuhan Raja semua raja Ku akan Ku akan pada kemulia ia Ku akan pada kepe orang aku Yesus Kristus dia Tuhan Raja semua raja Ia me Haleluya Harap kita semua muji Tuhan Bangsa dipilih Tuhan Dengan kami kau ya Awak kegenap jaku ya Dia tu memaya ya Sakitai arah mangsa Bangsa pemenang Buka akan pada kemulia ia Buka akan pada kepemendar ia Awak semua orang bersuka Semua mulut kang ngaku Yesus Kristus dia Tuhan Raja semua raja Ia me Raja Ia me Tuhan Ia me Sahabat dunia kau di serga. Amin. Haleluya. Berkuasa. Di dunya di serga Ya perintah kau penuh mulia ya Ya Tuhan Allah Ta'ala kita Nama yang berkuasa Yang penepat kita Pemadu kering Nadai kemani Ya Allah Ta'ala kita Ya udah menang Atas semua pengawaian Pemadu kering Nadai kemani Ya Allah Ta'ala kita Nama terbilang Di kerajaan semua raja Allah Ta'ala kita Haleluya Tuhan berkuasa Berkuasa di dunia di surga Yang perintah kau penuh mulia ya Ya Tuhan Allah Ta'ala kita Nama yang berkuasa Yang berlepas kita Pemadu kering Nadai kemani Ya Allah Ta'ala kita Ya udah menang Atas semua pengawaian Bermadu kering Nadai kemani Ya Allah Ta'ala kita Nama terbilang Jesus Raja Semua Raja Pemadu kering Nadai kemani Ya Allah Ta'ala kita Ya udah menang Atas semua pengawaian Pemadu kering Nadai kemani Ya Allah Ta'ala kita Nama terbilang Jesus Raja Semua Raja Allah Ta'ala kita Allah Ta'ala kita Allah Ta'ala kita Haleluya. Terima kasih Tuhan. Jesus Nuan ti pemadu kering. Nadai utai ti ulih dibanding enggau Nuan Jesus. Mina Nuan aja Tuhan. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Oh kami datai Tuhan. Oh mai pengidup kami. Kami datai Jesus deka nyembah Nuan. Bapa ku datang. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Menyembahmu. Perbuatanmu di hidupku. Ya Tuhan, kami datang pagi ini Tuhan menyembah Engkau. Haleluya. Bapa ku datang menyembahmu di sini. Ku percaya kau ada bagiku. Tak usah ku takut, sebab kau sertaku. Tak usah ku bimbang, kau di dalamku. Tak usah ku cemas, kau penghiburku. Saat ku lemah, kau kuatku. Ku nyanyi haleluya. Ku nyanyi haleluya. Sungguh kau hebat, ajaib perkasa perbuatanmu. Ku nyanyi haleluya. Ku nyanyi haleluya. Ku nyanyi haleluya. Sungguh kau hebat, ajaib perkasa perbuatanmu. Ku nyanyi haleluya. Ku nyanyi haleluya. Ku nyanyi haleluya. Sungguh kau hebat, ajaib perkasa perbuatanmu. Di hidupku. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Oh, ku nyanyi haleluya. Ku nyanyi haleluya. Sungguh kau hebat, ajaib perkasa perbuatanmu. Ku nyanyi haleluya. Ku nyanyi haleluya. Ku nyanyi haleluya. Sungguh kau hebat, ajaib perkasa perbuatanmu. Di hidupku. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Jesus. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Oh laban nuan Tuhan, ti sungguh luar biasa. Tuhan kau hebat, kau sangat kuat, kau Tuhan yang dahsyat. Terima kasih Tuhan. Oh, oh, Ajaib perkasa kau Tuhan Haleluya. di hidupku. Nuan Tuhan berkuasa di dunia. Ku muji Nuan. Ku muji Nuan. Ku muji Nuan. Oh Tuhan. Ku nyembah Nuan. Ku nyembah Nuan. Ku nyembah Nuan. Oh Tuhan, Nuan Tuhan ti bekuasa. Nuan Tuhan bekuasa di dunya. Nuan Raja atas semua raja. Nuan Tuhan bekuasa di dunya. Nuan Raja atas semua raja. Ku muji Nuan. Ku muji Nuan. Ku muji Nuan. Oh Tuhan. Ku nyembah Nuan. Ku nyembah Nuan. Ku nyembah Nuan. Oh Tuhan. Ku muji Nuan. Ku muji Nuan. Ku muji Nuan. Oh Tuhan. Ku nyembah Nuan. Ku nyembah Nuan. Ku nyembah Nuan. Oh Tuhan. Nuan Tuhan bekuasa di dunya. Nuan Raja atas semua raja. Nuan Tuhan. Oh Tuhan. Ku nyembah Nuan. Ku nyembah Nuan. Ku nyembah Nuan. Oh Tuhan. Ku nyembah Nuan Tuhan. Ku nyembah Nuan. Ku nyembah Nuan. Ku nyembah Nuan. Oh Tuhan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Jesus terima kasih ke pemanah Nuan. Oh kami nyembah Nuan siku aja Tuhan. Laban Nuan Tuhan ti patut disembah. Nuan Tuhan ti patut ditinggi. Nuan Tuhan tinggi ari semuanya. Jesus terima kasih. Awak nama Nuan aja Tuhan dimuliakan. Awak nama Nuan aja Tuhan dikebesaikan. Terima kasih Tuhan. Dimuliakan. Ditinggikan. Jesus Tuhan. Nuan Rajaku. Ti merintah. Ti berkuasa. Jesus Tuhan, Nuan Rajaku dimuliakan. Dimuliakan. Ditinggikan. Jesus Tuhan. Nuan Rajaku. Ti merintah. Ti berkuasa. Jesus Tuhan, Nuan Rajaku dimuliakan. Dimuliakan. Ditinggikan. Jesus Tuhan, Nuan Rajaku. Ti merintah. Ti berkuasa. Jesus Tuhan, Nuan Rajaku. Jesus Tuhan. Jesus Tuhan, Nuan Rajaku. Jesus Tuhan, Nuan Rajaku. Jesus, Nuan meh Raja kami. Nuan meh Juruselamat kami. Nuan meh semua iya ba pengidup kami. Nuan ti nyadika pun pengidup kami. Lalu dalam semua utai, kami ngelempai manggai semina ngagai Nuan siku aja. Laban Nuan meh Tuhan kami, Nuan meh Raja kami, lalu Nuan meh Iya ti patut dimuliaka. Nuan siku aja Iya ti patut diketinggika. Semua basa, semua mulia endang enggi Nuan siku aja. Amen. Dalam hadirat Tuhan kitai deka ngenjukka piring pemeri kitai. Awakka kitai ngenjukka piring pemeri ti bebau rengut ngagai Iya pagi tu. Baka kitai ti ngenjukka piring puji sembah, kitai ngenjukka piring pemeri. Tuhan Jesus berekat piring pemeri tu Tuhan ti nenjukka tu. Awakka nuan merekat nya enggau belipat ganda Tuhan kena ngelekai ngemesaika perintah nuan. Berekat tiap iku bala ti meri nya Tuhan lalu utai ti padas terus nyata nyadi ba tiap iku anak nuan. Dalam nama Jesus Tuhan enggau pengelepas kami, kami enda besampi. Amen. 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 Ninggika nuan Tuhan lebih ari langit pemesai nuan Tuhan Lebih ari dunya Ninggika nuan Tuhan Lebih ari langit Pemesai nuan Tuhan Lebih ari dunya Ninggika nuan Tuhan Lebih ari langit Pemesai nuan Tuhan Lebih ari dunya. Terima kasih Tuhan. Ku beri puji ngagai nuan Tuhan ke pengasih nuan ku belagu muji nama nuan ti kudus laban nuan pemendar aku ngagai nuan aku arap Naka meh mulia nuan Tuhanku Ku rindu madah ke nuan Ninggika nuan Tuhan Lebih ari langit Pemesai nuan Tuhan Lebih ari dunya Ninggika nuan Tuhan Lebih ari langit Pemesai nuan Tuhan Pemesai nuan Tuhan Pemesai nuan Tuhan Oh pemesai nuan Tuhan Pemesai nuan Tuhan Lebih ari dunya. Mulia ngagai Nuan. Kami mega meri terima kasih ngagai semua jari ti ngenjuk piring pemeri pagi tu ngagai Nuan. Tuhan nun besemaya, lebuh kami ngenjuk piring pemeri lalu mai nya ngagai rumah Nuan, dia Nuan deka muka ka tingkap-tingkap serega lalu nuangka berekat Nuan belimpah-limpah ngagai genap iku ti meri enggau ati ti gaga. Terima kasih Tuhan. Kami mega besampi ngambika semua pemeri tu dikena ngerembai, ngelekai lalu ngemesaika perintah Nuan ba dunya tu. Pujika nama Nuan. Kami pechaya kuasa Nuan ti besai ngasuh perintah Nuan ngerembai enggau luar biasa ngelui agi ari ti ulih dipeda digaga enggau pengering kami. Pujika nama Nuan. Dalam nama Jesus kita semua ada besampi. So nyebut. Amen. Amen. Alam kita semua duduk. Pagi tu sebedau kita uh, sebedau kita ninga jaku Tuhan kita bisi jamuan kudus. Aku ngemai kita muka ngagai satu Korean buka ngagai satu Korean bab ti ke 11 ba ti bantu kita selalu maca tu tang tu badas ditemu lalu cukup badas di uh, pegai kita ingat sekali dak aku nekan sekali dak aku nerang jamuan kudus Ukai reti jamuan kudus tiap pun bulan. Oh, nya no nyadi tradisi kitai. No. Tu bejaku ke pasal nama reti jamuan kudus ba kitai. Cukup dalam reti ba pengidup kitai orang Kristian. Laban nya bejaku pasal ngingat ke penemu pengawa Tuhan. Lalu ulih kitai mega nyebut, oh kati kitai enda ngingat ke iya tiap hari? Enda. Kitai mega ngingat ke iya tiap hari. Tang jama, dalam jamuan tu kudus, nama reti iya ba kitai? Leka jaku Tuhan, kitai meda leka jaku Tuhan, ayat ke-3 23. Ba ayat ke-23, iya, Laban aku udah nyambut ari Tuhan ajar ti diberi aku ngagai kita. Malam Tuhan dijual, Iya ngambi roti. Perati keleka jaku nya, Iya ngambi roti. Tang roti tu ukai roti ti biasa. Ya, iya ngelambangka nama. Iya ngambi roti, meri terima kasih ngagai Allah Taala. Mechahka roti nya, lalu bejaku, Tu tubuh aku ti diberi ke kita. Gaga tu kena ngingatka aku. Roti tu ngelambangka tubuh Kristus. Ngelambangka tubuh Kristus. Nama pengawa tubuh Kristus? Jesus mati ba kayu regang nyadika penebus. Nyadika penebus tiap iku kitai. Iya ngalahka semua kuasa. Aku nyebut semua. Lebuh jaku Tuhan nyebut semua, iya nya semua. Nya alai kitai megai pengamat jaku tu. Nya alai jamuan kudus chukup beguna ba pengidup kitai. Nama agi udah nya, ku iya madah, Gaga tu kena ngingatka aku. Kitai ngaga tu, jamuan kudus kena ngingatka iya belama. Ngingatka penemu pengawa Jesus. Ayat 20 um, 25 Baka nya mega udah sida tembu makai, iya ngam, iya ngambi mangkuk lalu bejaku, Mangkuk tu sempekat baru Allah Taala. Sempekat baru Allah Taala. Ya, his new covenant. Ya, sempekat baru Allah Taala ditanggam ngena darah aku. Ditanggam ngena darah Jesus. Ya ti udah di ditumpahka ba ngagai kitai ke kitai ba kayu regang. Lebuh kita ngirup iya, irup iya kena ngingatka aku. Baka kitai ti makai jamuan kudus, baka uh, roti nya tadi ngingatka Tuhan. Baka nya mega ke lebuh kita ngirup uh, anggul ti ngelambangka darah iya, kita ngingatka darah iya ti ditumpah nuchi meresi penghidup kitai. 26. Reti nya genap kali kita makai ruti tu lalu ngirup ari mangkuk tu, kita madahka pemati Tuhan datai ke iya datai baru. Kitai madahka pemati Tuhan ya datai ke iya datai baru. Ayat ke 27, Keba nya barang sapa makai ruti Tuhan tauka ngirup ai ari mangkuk iya, ngena jalai ti enda bebasa ke iya. Iya bedosa ngelaban tubuh enggau darah Tuhan. Leka jaku Tuhan ditu ngagai sapa ti makai enda bebasa ke iya. Iya bedosa ngelaban darah enggau tubuh Jesus Kristus. Iya ti di iya ti mati, iya ti dinjukka ngagai kitai semua. Amen. So nama agi nama agi ba ayat ba bab ke-10 ayat ke-17. Laban ruti siti aja ayat 17. Semua kitai taja kitai mayuh semina siku aja. Tubuh laban kita atau ke laban kitai bela bagi, bebagi ke roti siti anya aja. Nama reti ba ayat ke penudi endal ke dibacha kitai nya? Ba satu Korin bab ti ke-sepuluh ayat ke berapa? Ayat ke-17 bejaku ke pasal taja kitai tu mayuh. Enti kitai niak meda pangan di taja kitai ditu mayuh ba hall tu. Tang dalam jamuan kudus kitai ngingatka jaku Tuhan. Kitai iya nya siti tubuh. Di dalam Jesus. Siti tubuh ti ditanggam ulih pengerindu iya. Ulih pengerindu kitai ke Jesus. Lalu pengerindu kitai ke pangan diri. Lalu darah nya nanggam kitai begulai. Pengerindu nya nanggam kitai begulai. Lalu nya ti ngasuh tubuh ti ditanggam enggau pengerindu Tuhan, tubuh ti bepengerai dalam Tuhan. Dalam jamuan kudus, kingatka jaku tu. Kitai ngingatka penemu pengawa Tuhan ba kayu salib. Tuhan Jesus, terima kasih. Terima kasih ke pemanah nuan. Dalam jamuan pagi tu Tuhan, dalam jamuan kudus pagi tu kami nyerahka semua utai tu ngagai jari nuan. Leka jaku nuan Tuhan Jesus. Indah mayuh kesaksian dalam jamuan kudus. Lebuh sida iya ngambi jamuan kudus, iya ti sakit ulih degeraika. Nama kebuah laban lebuh sida iya iman sida iya ditujuka ngagai penemu pengawa nuan. Lebuh pengarap ditujuka ngagai penemu pengawa nuan, dia pengawa nya, dia pengawa nuan nya, nya ti ngasuh iya nyata nyadi. Lalu ukai mina ditemu ba runding tang diasaika kami. We experience your finishing, the power of your finishing work. Kami ngasaika kuasa penemu pengawa nuan. Dalam jamuan kudus, ngingatka penemu pengawa nuan. Tuhan terima kasih berkat tiap iku kami. Tu dipinta aku dalam nama Apai Anak enggau Roh Kudus dap sampi. Amen. Aram kita ngambi sertai. Amen. Nang amat Tuhan Nuan mah genselan darah nuan ti nyadi ke genselan kami ti chukup berega. Lalu tubuh nuan. ti di nyuak ke nyadi piring ti idup kena nuchi meresi pengidup kami. Naka mah pemesai pengasih Nuan Apai. Naka mah pemesai pengasih Nuan. Aku terus nyerahka pengawa kami seterusnya ngagai jari Nuan Tuhan. Leka jaku ti disebut tu lagi. Yes, kami besampi Nuan mengurapi ya Tuhan. Lalu nya ti nyadi ke pengiring pengidup kami, nyadi ke tengau, lalau, singkang pejalai kami. Lalu nya ti ngasuh kami amat-amat nyadi orang Kristian ti ngasaika pemenang Nuan ba pengidup kami. Tur pinta aku dalam nama Jesus, Tuhan enggau pengelepas kami, kami dah besampi. Amen. Amen. Haleluya. Kita ngangau ke semua bala anak kita eh. Ya te eh, ngagai Children Church. Okay, kita dekat besampi ke anak kita. Eh. Haleluya. Wow, rindu meda bala anak generasi baru iya ti patut disikap, iya ti patut diiring enggau pengamat leka jaku Tuhan. Ya, laban ti anak enda diiring enggau leka jaku Tuhan, mayuh utai di luar ulih uh, ngiring sida iya. Lalu nya alai ba kitai ti arapka Tuhan, kitai ti uh, bepegai ba pengamat jaku Tuhan, ya, ba gereja kitai bisi bala pengajar Ya, di uh, di tugas ke kitai nyadi ke pengajar ngagai bala anak kitai. Amen. Tuhan Jesus, terima kasih ke semua bala anak di tu Tuhan. Lalu ku besampi lebuh sida yang ngagai Children Church. Nuan terus ngau sida ya Leka jaku nuan terus nempa ngaga sida iya, lalu nya ti ngasuh sida iya amat-amat diberekat enggau pengamat jaku nuan lalu betumbuh dalam jaku nuan, lalu nya ti ngasuh sida iya terus ngasaika pengidup ti mujur, pengidup ti penuh enggau pengadang. Berekat bala cikgu, bala pengajar sida iya enggau urapan ti baru. Beri penemu dalam ngagai sida iya Tuhan. Semua penemu nya, nya ti diiri isi ngagai anak kami. Dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus kami deka besampi. Semua nyebut. Amen. Amen. Wow. Padang ngurus pihak Tuhan kita badas. Belama-lamanya. Yes, belama-lamanya Tuhan kita badas. Now, sekali dah aku ka nandau announcement tadi. Okay, ngagai uh, expository study. Okay, uh, enti ulih. Okay, ngagai semua ketuai compulsory. Okay, datai laban enti nuan disebut nyadi ketuai, nuan nemu handle leka jaku Tuhan. Expository mantu nuan reti ja expose expose reti nya ngayan madah nerang ke leka jaku Tuhan. Okey, nombor dua siti da tadi iya nya uh, biblical counselling. Sebagai ketuai kitai you, semua kitai nyadi counselling orang ti meri counselling ngagai orang ti enggau kitai dia. So enti kitai enda nemu chara counselling ngena chara dunia belainan nyarika ngerusak kitai. Tang leka jaku Tuhan membangun. Leka jaku Tuhan ngangkat. Ngagai ketuai sekali da aku nyebut nuan okay compulsory datai lebih agi lebuh malam hari. Okay uh, uh, laban tanggungjawab sapa ti dikumbai ketuai asal iya dikumbai ketuai iya bisi tanggungjawab. Betul enda? Betul enda? Okey, ketuai mesti bisi tanggungjawab. Tang enti ketuai enda disikap, enda diansah, bekeni ke iya nyadi ketuai ti efektif? Ya, kitai deka nyadi ketuai ti efektif. So meransang agi ngagai bala kitai nekanka leka jaku tu, awakka kitai datai, awakka kitai nemu. Bekeni ke handle leka jaku Tuhan, how to expose, madah ke leka jaku Tuhan. Okay, udah nya dua, bekeni ke kitai meri nemu pan, nemu meri counseling bepun ba leka jaku Tuhan. Amen. Bisa orang ninga? Amen. So nya ngai ketuai ngagai semua raban meransang semua bala kitai mega datai. Laban beguna. Okay, lebih agi apai. Apai, nuan nyadi nama ba ba ruang bilik? Sekali dak nuan nyadi nama ba ruang bilik? Nuan nyadi ketuai ba ruang bilik, nuan nyadi pastor ba ruang bilik. Nama utai ka dipeda kitai ba ruang bilik? Ruang bilik aku nyadi syurga aku. Okay, kitai deka nama tadi? Ruang bilik nyadi nama? Syurga kitai. Nama tema surga? Nama reti jaku neraka? Pedis. Ya, kitai deka meda ruang bilik kitai, rumah kitai nyadika serega kitai. Gerija kitai mega nyadika serega kitai. Amin. So awakka kitai amat ngayan-ngayanka dinga tu. Enti kitai enda befungsi, enti kitai enda ngereja pengawa kitai, nama penyadi? Penyadi iya, iya, kitai datai tu semina baka baka uh, baka kelab ngi orang. Orang datai ngagai kelab semua. Uh, kitai mega datai gereja, kelab gereja. Ya. Ha. Ngi ajal pagi tu dinga pulai ngagai pun nama reti iya Kristian Kaul ti idup enggau Tuhan ti kidup. Nya kebuah pagi tu, ya, pagi tu aku deka nandu nama utai ke dajal pagi ba minggu siti nya kemari bedau temu, iya nya lima iti utai ti patut ditemu kitai pasal Allah Taala. Laban lebuh kitai deka nemu orang ti enggau orang kitai bekaul enggau dalam nya, nama reti Kristian tadi? Kaul ti idup enggau Tuhan ti kidup. Kristian ukai semina agama iya ke ditemu orang di luar din. Endang amat, nama pengarap kita, agama kita, Kristian. Amat ulih disebut kitai Kristian, endang amat. Tang ba kitai ti nemu Tuhan iya ngelui agi ari nyebut nama iya aja. Kitai ti disebut Kristian bisi kaul enggau Tuhan ti kidup. Amin. So nya kebuah ba lima puin tu, tu chukup beguna ngagai tiap-tiap iku orang iya ke tuai, iya ke biak, ke indu, ke lelaki. Tu chukup bala guna. Nombor satu, kitai mesti nemu our God is a supreme God. Tuhan kitai, Tuhan ti penuh bekuasa. Kelala meh kuasa Allah Taala ti iya ke dikarapka kitai. Amin. Nombor dua, okay, nombor dua tu udah di preaching, nombor satu terus ngagai nombor dua kemari. Eh, terus ngagai nombor tiga. Ya. Nombor dua, eh, nombor dua, Tuhan kitai kudus. Sebut Tuhan kitai kudus. Laban Tuhan kitai kudus, kitai mega nitih ke Tuhan kitai ti kudusnya. Amin. Nama timal kudus dah. Kamah. Anang ngamah ke pengarap kitai. Anang ngamah ke runding kitai. Anang ngamah ke ati kitai. Laban ti runding kitai dikamah ke ulih utai ti ba dunya tu, ati kitai dikamah ke utai ba dunya tu, dinga tu, utai ti datai ba runding, utai ti bisi ba ati nya ti nentuka pengawa nuan. Pengawa ti dikereja kitai dipadahka nama utai ke dibisi ba runding, nama utai ke bisi ba ati kitai. Jaku Tuhan madah, lebuh kitai udah nerima Jesus, Iya ti lama nadai agi, Iya ti baru udah datai. Nama ti baru tu? Iya ti udah dikuduska ulih Tuhan Jesus. Bisi orang ninga aku? Pagi tu jamuan kudus. Nama reti jamuan kudus ba kitai? Jamuan kudus Tuhan Jesus mengorbankan pengidup iya. Okey. Ba orang dunya tu nyangka mengorbankan chapi nyangka mengorbankan janik kini. Allah Taala kitai mengorbankan anak tunggal iya Jesus Kristus. Bisa orang dengar aku? Ya. Anak tunggal Jesus Kristus ngambi ke nama nyadi ke ngudus ke kitai. Laban dinga mana-mana. Dulu suba lebuh kitai bedau nemu Tuhan, kudus tau kena pengidup kitai. Enda. Kena dosa, upah dosa nya nama? Pemati. Semua kita nemu, pemati. Nya alai, pagi tu, leka jaku Tuhan ngingatka kitai. Ya. Dalam pengelemi pengidup kitai, dalam pengurang pengidup kitai, dalam nama-nama enda ya pengelemi pengidup kitai, kitai nyebut Allah Taala aku nguna pengasih nuan. Kuduska aku. Awak ke sampi kitai lebih agi ke tuai. Balai indu laki biak besampi chukup beguna. Kitai nyebut Tuhan kudus ke runding aku. Kudus ke ati aku. Nama reti leka jaku kudus ke ati aku, kudus ke runding aku? Nama ti mal semua kitai nemu ngambi ke ati kitai enda bulat. Ngambi ke ati kitai enda begedi. Ngambi ke ati kitai enda pait. Tang awak ke bisi kekudusan. Lebuh iya bisi kekudusan, nya ti iya ngasuh iya deka nyebut, Tuhan tu pengidup aku. Nyari piring ti idup dinyukka aku ngagai Nuan. Awakka pengidup aku tu nyadi pengidup ti bebau rengut belama. Ti bebau nama? Ti bebau rengut. Nama utai ti mal bau rengut? Bau buat. Nama pengawa ti ngasuh iya bau buat? Ulah kitai. Ya. Iya ti enda menyana. So nya alai kitai nyebut Tuhan kudus ke aku. Reti jaku nya kitai deka nyeliahka pengidup diri empu ngaika dipanjuk ulih pengelemi kitai empu, ngaika dipanjuk ulih emosi kitai empu, ngaika ulih dipanjuk ulih ego kitai empu, ngaika dipanjuk ulih nama-nama ti ka ngikat kitai ka nyadika penekul nanggul kitai. Kitai nyebut belama, Lord help me. Tuhan bantu aku, aku nguna nuan, kuduska runding aku, kuduska ati aku, kuduska pengawa aku. Nombor tiga, nama nombor tiga, kita nyebut Tuhan nya manah. Amin. Tuhan kita nya manah. Ya, bak bak Mazmur 34 ayat 8. Awak ke kita empu ngasai ke pemadas Tuhan. Beberkat mah orang ke nemu pengelikun lebuh sida begulai enggau iya. Menyadi dalam Tuhan, Tuhan kitai manah. Padang urang sepiak, Tuhan kitai manah. Pemanah Tuhan lebuh tiap iku anak datai ngagai iya, iya enda nulak anak iya. Pemadas Tuhan diayan ke iya, dipadah ke iya belama. Nya kebuah iya madah, awak ke kitai ukai semina nemu Tuhan nya badas, tang awak ke kitai ngasaika Tuhan nya amat badas ba pengidup kitai. Amin. Nama bida dua iti tu dah? Nemu enggau ngasai. Nama bida tu? Nemu, mina nemu, knowledge aja, enggau ngasaika iya, experience. Nama bida dua iti tu? Bida iya, iya semina nemu aja, nya sebagai knowledge, sebagai penemu iya aja. Tang bedau diasaika iya, Tuhan nya amat badas. Sampi aku, iya nya awakka kitai ukai semina nemu, nemu nang amat baka ke pintu, ya, pintu kitai tama lalu ngasaika pemadas Tuhan. Amin. Bisi orang ninga aku? Aku nyebut nya baru. Penemu nya manah baka pintu, ya kena muka kitai, tang lebuh kitai masuk ke dalam, kitai ngasaika iya. Reti jaku nya, jaku Tuhan endang amat, tang semina jaku Tuhan nya ulih manah ba pengidup kitai lebuh kitai ngereja iya, lebuh kitai nemu iya nya endang amat ba pengidup kitai. Amen. Nya kebuah jaku Tuhan nyebut, pengarap enti enda dikereja pengarap nya mati. Ya, pengarap enti enda kereja pengarap nya mati. So sampi aku, iya nya awak ke tiap iku kitai ti ngelala, ti nemu Allah Taala nya Allah Taala manah ba pengidup kitai. Anang semina manah lebuh maya kitai belagu, Tuhan manah, Tuhan manah. Kitai mina belagu Tuhan manah. Yes, nang manah kitai belagu nang patut. Ya, nang patut. Tang iya ti lebih agi. Indah lebuh kitai belagu nya. Simple simple leka jaku Tuhan nya manah. Lebuh nuan amat ngasai ke pemanah Tuhan. Lebuh nuan belagu lagu Tuhan nya manah nuan ulih nyabak ba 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 baruh nya. Amat enda? Amat enda? Aku selalu lebuh aku nyebut besampi Tuhan manah ai mata pansut. Ai lalu terus besugang. Nama kebuah? Laban Tuhan enda ukai semina disebut aja manah. Tang iya diasaika. Tenti kitai semina superficial kenu ku orang, Tuhan manah hehehe. Tuhan manah senyum enggau pengandir iya amat ga. Ya Tuhan manah, ya manah enggau aku. Bekenya iya tepulai, bekenya iya masuk, bekenya mega iya pulai dah. Nadai ngasaika pemanah Tuhan. Faham tu aku? Tang ti kita ngasuh nyebut enggau ati kita nyebut belagu. Tuhan mana? Ayat ti sama. Bahasa ti sama. Tang ati ti nak sama, ati ti amat-amat lurus enggau Tuhan. Madah ke Tuhannya amat mana. Amin. So tu bida dalam gereja. Ya. Ya, ngagai kita itu nyebut Tuhan nya manah. Kita ulih ngasaika pemanah Tuhan ba pengidup kitai. Nombor empat. Okey, nombor empat. Ba minggu siti nya kemari ajar kita satu ngagai tiga. Ba nombor empat leka jaku dia madah. God is omnipresent. Tuhan iya nya Tuhan ti bisi ba dini-dini endur. Ya, dini-dini endur. Ba Masmur 139 ayat ke empat, Indah sebedau aku bejaku ke nuan, bejaku Indah sebedau aku bejaku, dah nuan endang udah nemu semua utai ti deka disebut aku. Sebedau aku nerangka nya, ba Jeremiah. Ba Jeremiah 23 ayat 23 ngagai 24. Leka jaku dia madah, Aku tu Allah Taala. Sekali dak aku nyebut Jeremiah 23 ayat 23 ngagai 24. Aku tu Allah Taala ti bisi di semua endur lalu ukai semina ba endur siti endur aja. Nadai orang ulih ngelalai kediri ari aku. Kati kita nemu aku bisi di semua endur di serega enggau di dunya. So perati ke leka jaku Tuhan ditu madah, Tuhan bisi di sebarang endur. Baik ba dunya tauka di serega din. Dini-dini endur kitai ba dunya tu, ba menua Kuching, ba menua Sibu, ba menua Miri, di menua tasik, dini endur Tuhan mega bisi di dia. Bah, nama reti jaku tu dah? Reti leka jaku tu, Tuhan enda ulih ditapuk ke kitai. So nama pengawa ti dikereja kitai Tuhan nemu semua nya. Bayak ke nuan kediri, bayak ke nuan begulai enggau bini nuan. Bayak ke nuan kediri tauka begulai enggau orang bukai. Tuhan nemu. Bisi orang ninga aku? Tuhan nama? Tuhan nemu laban iya dini-dini endur iya bisi. Tuhan dini-dini endur iya bisi. Nya alai, pulai ngagai leka jaku kekudusan tadi, lebuh kitai nemu Tuhan bisi enggau kitai di dia, kitai mega leka jaku tu sensitif. Ya, laban dalam hadirat Tuhan, iya mengkang deka ngupas. Sebut leka jaku ngupas. Pengidup kitai. Lebuh kitai ngupas pengidup kitai tiap hari, reti jaku nya kitai besedia tiap hari ni maya kitai ulih betunga mua enggau Tuhan. Bisi orang ninga aku? Ni maya, ni masa kitai ulih betunga mua enggau Tuhan. Kitai ready all the time. Kitai nama tadi? Ready. Udah bersedia. Ya, jaku tanya aku. Jaku tanya aku. Nyema lah. Nyema aku nak nemu tu mina nyema jaku semak aja. Oh. Okey. Tang kitai nadai ngajih te masa nya tu sampi kitai Tuhan ngelindung Tuhan nyaga kitai. Tang nyadi ke istilah aja. Chunto, Enti kitai tak bejalai ngena ba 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 nama? Ba uh, ba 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 nama? Ba jalai. Tak belantak kitai mati. Ada ke kitai tu udah bersedia betunga mua enggau Tuhan? Bersedia kah? Ha? Siapa jawab ini time tadi? Amen. Puji Tuhan. Amen. Yes. Yes, that is the best answer. Ya, kita anytime oleh bertemu dengan Tuhan. Surti jakuknya kita dekat ngabas dari empu belama. Ya, nang amat tiap maya, tiap masa kita dicabar oleh utai. Biasa asal kita ba dunya tu 100% bah. Bisa ninga aku? Tang dalam kita dicabar utai bensanya, betempuh utai bensanya, ba maya nya mega kita nyebut. Laban Roh Kudus, nama ya udah Roh Kudus. Ya pengawaknya ngiring kita. Pengawaknya madah ke pemendal. Pengawak Roh Kudus madah ke pengamat leka jakuk Tuhan ngagai kita. Bak saat kita sedal Roh Kudus nya berjakuk ngau kita. Bak saatnya kita Tuhan ampun aku. Kudus aku. Laban Tuhan bisi bak dini dini ndul. Amin. Amin. Nombor lima. Nama leka jakuk dia. God is love. Semua kita nemu nyak magang. Ya, Tuhan nyak penuh ngau pengerindu. Amen. Tuhan nama tadi penuh ngau pengerindu. Bak Mazmur 103 nai buah ku maca John 3:16 semua kita nemunya. Okey. Bak Mazmur 103 ayat ke-8, ayat 13, ayat 17 nyebut dia. Tuhan nang kasih serta rindu, lubah ringat serta penuh laban pengerindu ti meruan belama-lamanya. Baka apai ke nelap ngau anak diri, baka nya mah Tuhan nelap ngau orang ke nangi ke iya. Tang pengerindu Tuhan deka meruan belama iya ba orang ke nangi ke iya, lalu pengelurus iya deka meruan ari serak siti ngagai serak siti. Nama leka jaku Tuhan ba Mazmur 103 tu, ayat 8, ayat 13, ayat 17, bejaku ke pasal Tuhan nya balat rindu ngagai orang ti nangi ke iya. Ngagai orang ti bebasa ke iya. Ngagai orang ti ngengkah ke iya dulu ba pengidup sida iya. Nya kebuah leka jaku ti dibacha pasal Olivia tadi. Nama utai ti ulih dikereja mensia ke aku? Ya. Laban lebuh Allah Taala nya rindu ke aku. Pemenang iya bisi enggau aku. Amin. Pemenang iya bisi enggau aku. Allah Taala enggau kitai semua. So leka jaku tu ba English nyebut assurance. Nama reti jaku assurance? Reti nya um, kena nyemetak kia ngagai kitai. Kena awak ke kitai tu nemu enggau dalam agi. Kelala mah Tuhan rindu ke nuan. Ka iya nama sebut orang bukai. Ka iya nama-nama sebut orang bukai. Kelala mah Tuhan rindu ke nuan. Nya reti our God is love. Pengerindu mensia bisi batas. Tang pengerindu Allah Taala nadai batas. Pengerindu mensia bisi uh, syarat. Nama syarat jaku kita Iban? Okey, bisa syarat. Untuk nuan berketu, aku kak berkenya, aku untuk ketu, aku kenya. Tang pengerindu Allah Ta'ala, nadai syarat. Pengerindu Allah Ta'ala, dalam pengelemi kita, ia madah, indah sebedau kita berdosa, lebuh kita agi berdosa. Tuhan ngenyuak kanak tunggal Jesus Kristus. Nak ya? Amat dah. Lebuh kita yang berdosa. Dan dalam dosanya, nyak kebuah aku selalu nyebut temunya itu, ialah kajakuk Tuhan kan. Siapa tik guna dutul? Nanya baru. Siapa tik guna dutul? Orang tu sakit. Siapa tik guna Jesus? Orang ke berdosa. Orang ke bedosa datai ngagai Tuhan. Datai ngagai Tuhan. Lalu leka jaku ditu nyebut chukup adas ngingatka kitai. Tuhan badas. Tuhan rindu ngagai orang ti nangika iya. Amen. So, leka jaku ditu tujuh iti utai ke disebut aku pasal pengerindu Allah Taala. Okay, pasal pengerindu Allah Taala. Leka jaku ku dia, tujuh iti utai ti enda ulih dikereja iya. Ya, dikereja sapa? Ulih Tuhan. Iya ti rindu ke kitai. Iya ti rindu ke kitai. Nombor satu. Okay, tujuh iti aku ngelansa iya enggau jampat. Ya. Nombor satu. Nadai penanggul ti enda ulih diputarka iya. Ya, Tuhan ti rindu ke kitai, nama-nama penanggul ti ditempuh kitai. Nadai penanggul ti enda ulih diputarka Tuhan. Ba Matthew 19, ya, ayat ke 26, leka jaku dia madah, Jesus merening ngagai sida lalu bejaku, Ba mensia, utai tu enda ulih, tang ba Allah Taala semua utai ulih magang. Amen. Ketegal pengerindu iya ke kitai. Jaku iya madah, ya, semu nadai utai enda ulih dikereja iya. Ingat tujuh iti tadi, ya. Nama-nama penanggul ti ditempuh kitai, aku enda nemu. Tiap iku kitai nempuh penanggul. Amat enda? Ya, bayak penanggul nya peribadi, bayak penanggul nya kaul, bayak penanggul nya nul kereja, bayak nul kaul nya ba pelayanan, aku enda nemu. Tang nuan empu nemu diri empu. Ya, nuan nemu. Tang leka jaku Tuhan dia madah, nadai penanggul ti enda ulih diputarka iya. Nama kebuah? Laban Tuhan rindu ke kitai. Laban Tuhan cukup balat rindu ke kitai. Nya kebuah iya mutal nama utai, nama penanggul ti ditempuh oleh anak ti dikerinduka iya, ti ditempa baka gamal iya. Amin. Haleluya. Oh, tu mah jaku Tuhan. Ya, ba pemansut. Ba pemansut. Okey. 14 nama utai tepeda kita ba pemansut dia. Tu iya nya lebuh orang Israel pansut ari menua Egypt. Okey. Pansut menua Egypt, dia tu betunga muang ba ngau menua ngau Tasik Merah. Nama utai ti nyadi? Penanggul ti besai. Penanggul ti besai. Tang laban Allah Taala balat rindu ke nembiak iya. Sebut laki jaku rindu ke nembiak iya. Kati penanggul tasik besai nya ulih nanggul iya? Leka jaku Tuhan nerang ke kitai. Indah tasik nya ulih dibuka nyadi jalai. Nama utai ti nyadi ngagai orang ti nanggul sida iya? Ngagai orang ti nanggul sida iya dilamun ulih tasik baru. Ba maya nya nama lagu Mariam ba tisau din, ba tebing sepiak nyin. Ya, lagu Mariam menyadi Musa, okey. Ya, berhaleluya, muji, ngemesai, madahka pasal pemanah Allah Taala, pengerindu Allah Taala ti nyelamatka anak iya. Bisi orang ninga aku? Yes. Leka jaku Tuhan dinga tu nadai utai enda ulih diputar ke iya. Nadai utai enda ulih diputar ke iya ngagai orang ti nangi ke iya. Laban Tuhan balat rindu ke kitai. Nombor dua, Tuhan enda ninggal tauka enda ngelengka ke kitai. Kediri. Amen. Dinga tu. Tuhan enda ninggal. Ba Hebrew 13 ayat 5. Hebrew 13 ayat 5 nyebut, Anang angkun ke duit, kita patut nemu puas ati ke utai ti dikemisi kita. Laban Allah Taala udah nyebut, Aku enggai sekali-kali ninggalka kita tauka ngelengkaka kita. Nama jaku Tuhan dia madah? Iya enggai sekali-kali Siko aja nyebut neh. Siko Iya ngai sekali-kali. Udah nya ngai sekali-kali ninggal sereta ngelengka ke kitai. Ya. So kelala mah utai tu. Kelala mah pengerindu Allah Taala. Pengerindu Tuhan ti pemadu besai. Iya ngai sekali-kali ninggal. Iya ngai sekali-kali ngelengka ke kitai. Reti leka jaku nya, ba saat kitai ngaku enggau mulut, arap dalam ati Tuhan nya amat Anak Allah Taala, nang amat leka jaku iya nyebut, Ya, pengarap kitai enda lebu. Nama kebuah enda lebu? Laban Tuhan Jesus ti enggau kitai ba saat kitai nerima iya, datai ke ngagai garis penamat kitai. Tuhan enggau kitai. Amin. Tang lebuh iya enggau ba ba lebuh iya enggau kitai ba maya nya, ba saat kitai nerima iya, datai ngagai garis penamat din, dinga Tuhan bisi rencana ba pengidup kitai. Ba minggu siti kemari ku bisi nyebut, padang harus pia Tuhan bisi rencana. Tuhan ti bisi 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 uh, bisi perambu. Okey, Tuhan ti bisi ti cukup badas, bisi penuh enggau pengerindu, iya bisi perambu enggau kitai. Tang iya tang ba perambu iya nya, iya enda madahka proses iya, chara kitai ngereja iya. Chunto ti chukup badas, Joseph. Sebut leka jaku, Joseph. Nama nama semaya Allah Taala ba ba, ba pengidup uh, Joseph lebuh iya agi biak. Tuhan ngayanka diri empu ba mimpi iya, madahka sapa iya ba penudi hari ila. Tang iya dinga lebuh Tuhan ngayanka iya ngagai nya, iya enda madahka pasal proses iya. Proses iya, enti Tuhan ngayanka proses iya ngagai Josep, ka iya ngambi proses iya nya chukup balat nama? Chukup balat nama? Chukup balat pedis. Ya, chukup balat pedis. Indah lebuh kitai numbuhka gerija tu. Numbuhka gerija tu, ba taun ti keterubah, aku ka quit. Aku deka badu. Aku ka ngetu. Laban balat pedis. Nadai tu, nadai nya, kurang ke tu, kurang nya. Tang iya ti paling pedis, ngagai orang ti ngelala nuan, ngagai orang ti nemu nuan, bakih nuan empu, betenah ke nuan. Nya ubat ti paling pedis. Orang ti karap ke nuan. Aku nyebut ngagai Tuhan udah. Maya nya aku nyamai agi ba Asian Outreach, pulai baru. Ya. Ba Asian Outreach nyamai, preaching kin kitu sama ga pulai ku upis bisi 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 orang ga ngadu ke semua minit, semua report, semua macam financial report, pelayanan pelayanan Report ya, tanya Ruth. Okay, Ruth enggau aku belama report. Ya. Wow. Tang lebuh maya mela Tuhan. Wow. Air mata sekali Tuhan. Okay, bah maya nya cun-cun. Okay, baka Tuhan ngemai aku ngagai laban bala di Pontianak ngundang aku okay ba YWAM dia Bakih ngasuh aku ngajar. Topik iya sida iya enda berhenti sehari tu mega agi beri topik ti sama. Okay misi enggau visi. Lebuh aku nyedia ke pasal visi nya Tuhan bejaku ukai ukai bejaku ngagai orang nyin Tuhan bejaku ngagai aku dulu dua aku ke nyabak nyedia ke nyedia ke Ajar ngagai orang. Nama kebuah? Laban setiap igi leka jaku ti diajar ka diajar aku disebut Tuhan, Tuhan ngajar aku dulu. Lebuh siku pastor enda enggau aku aku enda bekunsi enggau iya pasal ti ke tempuh aku. Siku pastor ari Singapore datai. Okay. Ni nanggi. Oh. Datai preaching ba tanya dia. Ya, Brian Brian Chua. Okay. Sapa bisi maya nya? Okay, Tino. Okay. Okay. Brian Chua nyebut never throw towels. Nama reti jaku nya? Anang ngetu. Aku nak nemu. Nak kala bekunsi enggau iya. Tang lebuh nya tuncun Tuhan bejaku enggau anak iya. Wow. Tuhan kitai manah. Amen. Amen. Tuhan kitai manah. Aku nak nemu nama penanggul kitai. Tasik mirah. Nama tasik mirah kitai? ya. Tasik mirah impossible kita ulih cross. Impossible. Mustahil kita ulih namanya ngelayang tasiknya. Tang bagi Tuhan nadai utai mustahil. Mesai ni tasik nuan. Ti ditempuh nuan. Enti nadai jalai, Tuhan meri jalai. Ya. Enti jalai nya tertutup, Tuhan muka nya. Enti nyema dalam runding aku diatu, enti nyema lah. Ya. Enti nyema tasik nya enda tebuka. Indah nembiak iya ulih bejalai nengah tasik nya kering. Baka Peter mah. Amat enda? Tang sida nama kebuah kitai nyebut nya? Kan Tuhan nyebut, Tuhan enggau sida iya. Amin. So sapa Tuhan kitai nya? Tuhan ti ngereja pengawa ajih. Sapa Tuhan kitai? Tuhan ti ngereja pengawa ajih. Aku nanya kita baru. Nama tasik mirah kitai? Selalu kitai ngena istilah nama Goliath kitai. Pagi tu kitai nyebut nama tasik mirah kitai. Okay, ba pengidup kitai. Kingat ke semaya Tuhan. Tuhan nadai utai ti enda ulih diputar ke iya. Amen. Nadai nama? Nadai utai ti enda ulih diputar ke iya. Ba nombor dua tadi, iya enda ngelengka, iya enda ninggal, iya mengkang enggau kitai belama iya. Aram kitai bediri. Kitai nyambung tu baru ngagai tiga, ngagai tujuh ila. Okey, pagi tu madah pasal pengerindu Tuhan. Poin nombor dua tu, iya enda ngelengka ke kitai. Nombor satu tadi, nadai utai ti enda ulih diputar ke iya. Nama-nama tasik mirah kitai. Nuan nemu diri empu. Nama-nama tasik mirah nuan. Penanggul, okay? Utai ti impossible ko mensia. Bagi Tuhan, nadai utai ti enda ulih diputar ke iya. Ingat Tuhan bisi ba dini-dini endur. Tuhan bisi enggau kitai ditu pagi tu. Aku nandu nya baru lalu nyebut nya baru. Tuhan bisi ba dini-dini endur. Indah Tuhan bisi ditu. Tuhan meda ati nuan. Tuhan meda pengarap nuan. Dini nu nuan, dini nu ati nuan. Nama utai ke diperening nuan pagi tu? Anang merening Tasik Mirah, tang perening iya Tuhan ti ulih ngasuh Tasik Mirah nya nyadi rangkai. Anang merening lalu nyebut nadai jalai aku ulih mutal ku utai nya. Bagi Tuhan semua utai ulih. Asal kitai nangika iya. Peratika leka jaku dia madah asal kitai nangika iya. Lebuh kitai nangika iya reti nya kitai ngemai Tuhan ngagai penanggul kitai nya, ngagai endur kitai nya, ngagai pengidup kitai nya. Tuhan Jesus tu pengidup kami. Nuan nemu tiap iku anak nuan Tuhan. Tang sampi aku awakka ketiap iku kami nemu nuan Tuhan ti penuh enggau pengerindu. Pengerindu ti luar biasa. Dalam pengerindu nuan Tuhan, nuan enda ngawakka anak nuan kediri. Nadai utai ti enda ulih diputarka nuan Tuhan. Nama-nama utai ke ditempuh anak nuan. Dalam pengerindu nuan baka apai ti rinduka anak, nuan rinduka kami. Indah lebih, indah ngelui agi ari apai ti ba dunya tu. Apai ba dunya tu mayuh endar pengurang. Tang Apai kami di serega nadai pengurang mimit. Nadai penimpang mimit. Apai kami ke serega, Iya nemu utai ke ditempuh kami. Jesus tu pengidup kami. Tu pengidup kami pagi tu Tuhan. Jaku nuan madah. Enti nadai jalai nuan muka jalai. Enti jalai nya baka tasik mirah, nuan ngasuh kereja jih nyadi. Indah tasik mega ninga ke nuan. Jesus, nama-nama utai ke ditempuh kami Tuhan. Jesus, tu pengidup kami. Allah Taala nya Apai kitai. Apai kitai ti meruan. Apai kitai ti penuh enggau pengasih. Apai kitai ti balat balat rindu ke tiap iku kitai. Dalam hadirat Tuhan, aku enda nemu tang kita empu nemu nama tasik mirah kita. Nama tasik mirah kita nemu nama istilah tasik mirah tadi. Ngagai kita ti nyebut Tuhan aku nguna mujizat nya. Aku nguna mujizat nya Tuhan. Ngagai kita ti nyebut kita nguna mujizat nya uji datai ke mua. Kitai besampi begulai. Dah lebuh maya kitai belagu bagu tu baru datai ke mua. Yes, nuan nemu diri empu. Haleluya. Sapa guna mujizat pagi tu datai ke mua. Tuhan ulih bekerja. Amen Lord. Kasih yang sempurna telah Aku percaya lebih hari siku. Tak ada ngasuh pengarap kita nya nagang kita. Ya, ada ngasuh pengarap kita ti kurang nagang kita. Tang pengarap kita itu besai. Nyebut tu aku Tuhan. Nadai tasik merah ulih nyadi ke penekul aku ba pengidup aku. Haleluya. Ngangau ke pastors, ketuai, elders datai ke mua bela besampi. Ari mua lalu bola bukai ulih nyambut belakang. Yes, terus lay hand dia tu. Jesus. Oh, nama-nama tasik merahnya Tuhan. Aku besampi semua tasik merahnya. Yes, dibuka Tuhan. Boleh jadi jalan raya ti besai. Boleh jadi jalan raya. Ti boleh jalan. Oh, ya ya jalan raya mujizat Tuhan. Jalan raya mujizat Tuhan. Jadi Tuhan. Oh, dalam nama Tuhan Jesus. Oh, jalan raya kerja jiah Tuhan Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus. Tuhan Tuhan bekerja. Nadai utai tidak boleh bekerja Tuhan Tuhan. Semua utai boleh magang dalam nama dalam Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus. Semua utai boleh magang. Oh, dalam nama Tuhan Jesus. Amen. Tuhan terima kasih. Terima kasih Tuhan. Pengerindu Tuhan balat besar. Pengerindu Tuhan balat besar. Pengerindu Tuhan balat besar. Haleluya. Jesus. Amen. selalu bisi dalam hidupku. Bapa nuan apaiku, apai ti meruan. Tapi dikupitkan lebuhku ngiga ku deka tetemu ku naku pintu nuan nuan muka laban nuan apaiku apai ti meruan. Aku ingat kota ke daripada oleh Sister Galuh minggu sitiknya kemarin. Lebuh maya kita muji jemaah Tuhan. Ya, meda Tuhan merek merek jantung ti baru. Merek ati ti baru. Haleluya. Aku nyebut megak merek buah pinggang ti baru. Amen. Amen. Jesus. Aku megak nyebut siapa ti pedih patuang merek palak tuat ti baru. Amen. Amen. Haleluya. Yes, siapa ti pedih pedih dada Tuhan merek organnya ti baru di dalam megak. Amen. Haleluya. Tuhan Jesus kami nyambut wahyunya Tuhan. Kami nyambut pengamatnya Tuhan Jesus. Ia ti memerlukan organ-organ ti barunya Tuhan. Yes, hati ti baru. Liver ti baru. Jantung ti baru, buah pinggang ti baru, mata ti baru. Paru-paru ti baru, patung ti baru. Yes, punggung pala Haleluya. Ku bersampi nuan ngerai ke sida ya Tuhan. Ya merek utai ti baru pagi tu Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus. Amen Tuhan. Yes, Pak Nuan nadai kekurangan. Pak Tuhan nadai nadai utai kekurangan. Basto Tuhan bak serga din. Malu amat. Lalu kita nuntut dia aja. Kita klaim dia aja. Kita nak klaim dia aja. Haleluya, klaimnya. Klaimnya pagi itu. Amen. Haleluya. Amen, Lord. Haleluya. Klaim di dalam nama Jesus. Dekat ketemu Gunaku pintu Nuan buka Laban nuan apaiku Apai ti meruan Tak kalah nuan ngelah Ngelengkah ke aku kediri aja Dan selalu bisi dalam hidupku Laban nuan apaiku Apai ti meruan Haleluya. Nangamat Tuhan nuan apai kami ti meruan. Nuan meruan di dalam kami di dalam pengerindu nuan apai. Oh Tuhan, terima kasih ke semaya nuan Tuhan. Kami percaya Tuhan, penghidup kami diberkat oleh nuan. Ngau pengasih nuan tiba besar dalam penghidup kami apai. Oh terima kasih Tuhan. Pemulai kami doa rindur tu Tuhan. Kami ngasai ke pengasih nuan baka air sungai ti mengalir Tuhan. Tidak nemu putus Tuhan. Roh Kudus ti bekerja dalam setiap penghidup kami. Setiap hari Tuhan kami dekat ngeninggi ngemesai ke nama nuan. Laban nuan me sumber semua yang dalam hidup kami apai. Tuhan terima kasih. Awak ke leka jakuknya Tuhan sari tu Tuhan. Awak ke Tuhan baka hati kami berkata nanti amin. Nerima ya. Lalu Tuhan kami Tuhan terus percaya ngandal manggai ke semua ya. Ngagai nuan ti pun semua ya. Tuhan terima kasih. Berkat ke bala menyadi kami semua tiba di tu Tuhan. Berkat ke pengawal sedaya Tuhan. Berkat ke Tuhan sedaya ti giga pengawal Tuhan. Berkat ke penatai pembisik sedaya Tuhan. Berkat ke bala nembiak ti bersekolah Tuhan. Semua Tuhan dalam semua aspek Tuhan kami nyerahnya. nya ngagai jari Nuan. Nadai utai ti bukai Tuhan kami lebuh kami ngandal ke Nuan, pemenang Tuhan semampai bisi enggau kami. Pulai kami Tuhan dipenuh enggau berkat Nuan, awakka setiap pengidup kami Tuhan ngasaika Tuhan, Nuan Tuhan ti terus bekereja. Tu dipinta kami di dalam nama Nuan Tuhan Jesus Kristus kami ti udah besampi. Semua ti nyebut Amen. Haleluya. Pulai enggau pengasih enggau pengerindu bepemai Allah Taala. Mur baru kitai minggu ti ke datai. Anang enda lupa minggu depan anniversary gerija hari enam. Haleluya kita deka ngerami ke pemanah Tuhan bekereja ba pengidup kitai. Haleluya. Jesus ngerami.